Penemuan sarang perenjak coki atau ciblek coki. Ini dia. Inilah sarangnya. Ini dari dalam. Dia menempatkannya pada daun-daun yang lebar. Nah, pohonnya seperti ini, sobat. Nah, ini pohonnya. Daunnya lebar-lebar segini. Dan bentuk sarangnya seperti ini, dia jahit. Ini kosong, sobat. Tidak di sini. Seperti ini sarang. Lebat pada di daun. Oke, tutup lagi.